Ekkani jai jugol ole ama press conference-o suru guribatte je amar gelle hille legislature party meeting-or decision loyei ecche 3ta somoy press conference guribong guri, thik se program onujayi ecche iyet bekkun lagat pabi olongi. Begottun akkoi mui thank you janem amar ei Chakma Times channel-o ba malikko Surjo Don babu, te ami CADC jonogondoi ami to through-de je tajatte bar sujukko amare ecche somoyan di parolli, tore senotte bar bar huji janang. Se loge iyettu beye amar ZPM MDC sab lok, aro ecche ZPM party biyot ecche party sodossogun, aro amar CADC bap bei ma bon je jidu ago bekkunore ju ju janinei amar press conference-o suru guribatte je mui begottun akkoi mor byaktigoto porichoyan dim. Mui ole ba mo nangan ole Dinesh Moy Chakma, Vice President, ZPM District Headquarter Kamalanagar. Ta se loge ami iyet ZPM MDC ijebe ami je majority ijebe 11 jon agi, nangani hoi dili MDC sab daire hojoli gurim, toma ekka attani ekka ogolot tulibatte. Begottun akkoi bangedittun duri akkoi mui introduction di dim. Amar bego huredi Hiranand Tongchongya MDC, ta poredi Ajoy Kumar Chakma MDC, tar poredi Supreme Raj Chakma MDC, tar poredi Ananta Bikash Chakma MDC, te mo nangan do hoi jeyong, se poredi Dangu Lokkon Chakma MDC ba amar legislature party leader, ta poredi Kali Kumar Tongchongya, amar MDC ba former CM, ta poredi Kala Chokko Chakma MDC, ta poredi Sanjeev Chakma MDC, tar poredi Supan Chakma MDC. Ta amar press release-o gorana uddeccho bottoman political poristiti je onujayi CADC choli jar, se bisoy loinei iyettu beye MDC sab dai. Oh, sorry, ekkan introduction-ot ekkan bhul oye, amar Porimol MDC sab, te apatoto amar loge nei, inette ekka nangan gonge gonge jade guri pellong. Sorry, te ekka ekku bottoman to se ajola egoi, ajola belai, te iyo amar loge age. Senotte ami dhoro noro 11 jon agi sen hoi parong. Ta sen bekkuno idu ami dhoro noro guri 11 jon agede sen pogodan guri pari. Ta Omullo Holungpa amar press conference-o gorana uddecchogan bottoman poristiti belai amar CADC jonogono idu ekkan ama torobottun hoda parjar guribar je roi jeye, se bisoy loinei ami hodani parjar guribong. Tumi bekkune hobor po, ar pacchedi 6 mas extend oye, te se poredi aro 6 mas extension onei se loge loge inquiry commission buji jeyegoi. Te inquiry commission buji je, bujar porana, bojana poredi hi obo, hi no obo, amatte gom obo, no obo, ei bisoy loinei amar MDC sab dai jidukko agon, je bocchondi senior leader agon, bekkune tomar loi barga guribak hodani. Te mui ekku ei press conference-o salei nibatte mui mic-ko amar senior leader Kali Kumar Tongchangyo adot bojei dongor. Debonage dhonnobad janang Chakma Times. Aro jodi ta link news agency thande oi, taraniyo dhonnobad. Te ecche iyot amar Chakma District ZPM party office-ot je press conference tar sojog oye January 15 tarik 2026, Ingreji bojor, nuo bojorot ZPM party torobottun ar ZPM legislature party torobottun amar jonogon, party worker bego idu apatoto Chakma Autonomous District Council-or hi soler, hi no soler, bek jonogonunottun tara biret guri aoj guri barsi agon hobor sunibatte. Ei news Chakma Times-or maddhome jeddur pari jini hobor pei ami pogodang guribo. Te ekku mui press conference-ot first bokta hisebe, bortomane amar ZPM MDC-r moddhe ZPM Legislature Party-r leader Dangu Lokkon Babu, mui tare hobattei sojog dongor, je je hobar age, jonogono idu ho, ecche party bepare ho, te ar Mizoramot hi hi gurilong, hi lab pei elong, se sombonde te jeddur pare ecche amar jonogon, party worker badeyo jonogonuno idu bujei dibo. Ju ju bekkunore, jara nahi edok bulon CADC political crisis ninei hoito sunibattei, sebattei bacche agon. Te toma sidu nuo bojoror um um hojpana dinei, hojpana rot bodol gurinei, as a ZPM party-r legislature party leader ijebe mui explain guribatte jangor. Ami ei 11 CADC 2023 je election oi jeyegoi, te CADC-r jonosadharone puribo MDC bibhinno party-ttun bajoni goccho. Hintu sorkar banei pare para absolute majority ikko party-ttuno ei no pari, ole tanatani gurinei guri first MNF sorkar baneye. Te state-ot MNF sorkar no thanai MLA election-ot ZPM sorkar gojje. Amar majority MDC gunor sinte bhabona district council aro state government jodi naide song purapuri no ole, jonosadharonor bhagyogani, CADC jonosadharonor bhagyogani endokke gurinei pudi tuli dibo. Sendokke asa borosa gurinei, te MNF sorkar pelle. Te pelle mattor aro ekkan jinis oi jeyegoi, MDC-r moddhe majority member-e aro BJP sorkar hina hoide mane banei de. Te BJP sorkar hoyek majje hina hoide mane guri garai. Te hina hoide piri ullo aro BJP-ttun hoito majority MDC guni ami ei elakar jonosadharonotte icchu ekkan pei dibong, icchu ekkan guri di paribong. Ei asa borosa lonei loi BJP sorkar gocche. Mattor Delhi porjonto hina hoide mane amare dilak je sei oi. Te jo hina hoide mane amar majority MDC gunor sinte bhabona olode jennekke gurinei BJP sat dagi, BJP sorkar CADC ole magen icchu ekkan change ebo gurinei guri bappon, ami sittur no degiyoi. Te phole aro amattun je monanot thaide olode state government-ot ZPM sorkar age, CADC-t jodi ami ZPM sorkar banei paride oi, doye meye hiju hina hoide parjar gora guri je amare onne no guribek, senekke gurinei mono asa elo. Te sen elo hinettei ami aro BJP government sari ZPM-ot prai 16 jon moto MDC merger oye, ba ZPM oye, te por por aro hina hoide mane Dangu Dinesh Babu by election-ot o jitte, ene ene 17 jon MDC ZPM-ot doromoro guri roye sorkarottei. Te ebong ki appeal gocche oi, as per hina hoide CCB rule onujayi, jennekke gurinei sorkar pa jai, senne gurinei ami sorkar makki oi. Te phole ene ene by election ecche, aro sodo jitte 17 jon. Te hintu unluckily 17 jon MDC majority thanar sotteyo, state government amar favor-e thanar sotteyo, je idugor hina hoide mane BJP leader-e bar bar hina hoide governor bo idu janai. Hi ne hi? Bar bar hina hoide mane hoito complain gora nai oi. Ene ene somajjong hina hoide mane governor sappi suspension-ot ragei de council-lo. Tobuyo ami je no ekkan asa borosa elode olode, ar je hina hoide mane majority must be granted. Ami je hina hoide democracy rejjot ami agi. Ar je hina hoide mane code, ar je hina hoide majority gan sei dibo de noni. Ar je code-ot jeye verdict an nigille je bekkune jonosadharone je dekke, jehetu democracy rejjot ami agi, se democracy formula hoide olode, je hina hoide formula ba High Court-e ho, se onujayi gurinei governor bo sidu requisition, request guri didon, majority agon jokke CADC-r stable government judi hina hoide sebatte ole magen, te hina hoide floor test-or maddhome test guri garai, je majority pai, sibe hina hoide mane CEM ok. Sainne gurinei court-or iye verdict an nigille. Te in the meantime, aro piri ullo sen nigili nagalai, di tin bar BJP side-ottun governor loi hina hoide tajot royon doi, je bekkune dekkon social media-t je don do. State president, aro tarar hi secretary, te indittun CADC-ttun, BJP-r MDC sap, te aro hina hoide CADC BJP-r president, mili malai, Te aro hi nang hoide mane ene ene declare gocchon. Sindi governor sabe no hode tara sinittun ecchon do yo hodon aro somaj hamakkai hi nang hoide iye guribo. Senottei mo ijebban begottun akke mui iben hom. CADC-r history-t 1972-ottun dhori hi nang hoide CADC gothon oi jeyegoi. Sittun dhori endokke lengthy gurinei guri suspension amar CADC-ttei jidukkun Mizoramot governor ecchon, sanne gurinei lengthy gurinei hi nang hoide thoi no de. Te iben mui hobor no pang, hon karonottun hi or de nahi. Jehetu selem agen, ami ZPM MDC-o majority, te hamakkai iye ole ecche hi nang hoide ei saburi factor odi ho, ecche instability factor odi ho, sini degede dege je governor sabe suspension extend guri der, iye guri der. Ar sen do ZPM sorkar CADC dejot noyo oi, ami se saburi belai, ami hi dusi obo? Ami hi nang hoide ZPM sorkare hono saburi no de, ZPM sorkare hono hi nang hoide ekbar CM o hi nang hoide mane buji no pai, EM buji no pai, amar sale do mui duj no degong. Te aro ekkan judi hodo selem agen, instability. Ami 16 be hi nang hoide MDC je hi nang hoide at least hi nang hoide 7 mas song hi nang hoide unity guri hi nang hoide ami je roye. Ar sindiyo hudu hi nang hoide mane unstable hi nang hoide mane MDC gun hoi para jai. Mo ijebe sindiyo hoi para no jai. Te senottei mui ecche hi nang hoide je press conference-or maddhome mui ibeno hobatte sangor. Jai hok, 7 mas, 7 mas song je hi nang hoide mo leadership-o under-e jedukkun amar ZPM party-r MDC bolabol gurinei guri sahos shokti gyan buddhi dinei hi nang hoide mane ami ecche hadelong 6-7 mas din. Te senotte mui bekkunore hi nang hoide dhonnobad, bekkunore monor ugurottun hojpana. Te ikkineyo bortoman poristhitit suspension hi nang hoide mane extension je oi jeyegoi. Te multi party system CADC gan ba Bharottan bibhinno hi nang hoide party side-ottun hoito hi nang hoide mane ek dagir expectation bile hi nang hoide obode, obode, BJP gune jen hon, governor boi sen gorette. Te hi nang hoide BJP ole parapang je sorkar dibo de, ba endekke ole sorkar dibo de. Se asa borosa hoito hi nang hoide monanit abor hei hoito dojjo duri para no jenei hi nang hoide ek dagi BJP-t hi nang hoide aro pajjon manuj MDC sat dagi sidu aro merger oyon doi. Te ikkine ami bortomane hi nang hoide mane mo legislature party leader-o under-e bortomane je mui sumutto milinei ami 11 jon doromoro ZPM party-r MDC ami agi. Te mui ei message-chan ecche CADC-r hajar hajar jonosadharon idu mui hobatte sangor, majority must be granted. Se formula loi judi hi nang hoide mane hamakkai Bharottan judi solede oi, te still ejo song mui hi nang hoide mane ZPM sorkar governor se idu mui claim guri guri agong, mui majority no arang ejo song. Hittei mo loge mui sumutto milide ami 11 jon MDC agi. Te haje BJP ek dagi hi nang hoide press release-ot satton, hudu hudu satton, tara hodon de hi nang hoide mane tara sorkar goribe. BJP sorkar, hi sorkar hon, sendokke goribe. Te 11 jon bej nahi, nahi nang hoide mane atto jon ba sat jon bej. Te haje priyo jonosadharon, hojpeye bap-bei ma-bon lok, mui ei hodagan hongotte olode, after suspension, suspension-or period-or poredi, te manuj do ibeno ekkan age, je simply hi nang hoide sele hobor pai, ekjonor saguri judi hi nang hoide mane pele dibar oleyo, 1 majo agedettun dhori tara jana porede. Mui hi nang hoide to sagurigan pele dibem, se bidire tottun hissu hobar agede nahi. Ebong ki kodor onusayi, kodor niyomo onusayi, Manuj mare felebar agediyo annai gurinei hobor no debade rai no don do, mare felanagan. Ei ST lejo song je hina hoide legislature party-t 11 jon loi, ami hina hoide ZPM party-t MDC agi. Hamakkai judi inquiry-t amar dus thele magen, te amar dusi judi oi, ami judi dus oi di oi, explanation je hina hoide rule onujayi governor sabe je hina hoide hoi pebo, bile hina hoide tomar ainne ainne tuli tuli ole hoi pebo. Or se hina hoide mane inquiry report-tan cabinet-ot hina hoide sidu place guribo goi. Te se poredi te hina hoide further decision. Te hajei ikkine je party-ye je jen hodak sat, hakke hodonde BJP sorkar, hakke hodonde NDA sorkar, mui as a legislature party, ZPM party, 11 jon doi mui doromoro guri hina hoide ikkine ZPM party-t agong, 11 jon doi ami ZPM party saler, CADC-r jonosadharon dojjo aro no oyo, after 6 months, there will be ZPM's government in CADC. Thank you. Dhonnobad amar ZPM Legislature Party Leader Dangu Lokkon Chakma, MDC. Ta ekkena guri hong, CADC ejo ZPM sorkar noi, obatte jatte. Senotte pura CADC ar Chakma jat bei bap bei, dej bidese jara agon, tarayo hobor peda. Ekko governor-e inquiry commission hi bojede diye. ZPM party sorkaro ugure noi, agedi soli jeyonde se party sorkaro ugure, MNF, BJP sorkar, MNF sorkar, egunor. Te cut off year-o lagei di. Senotte onyo sorkaro hoda no holungi ai. Hocche Congress sorkaro oi pare ge. Haje ZPM party-ye ba ZPM sorkar noi, ZPM party-ye ei CADC jonogon hojpana bande hissu ekkan khoti no gore. Iyen ekkena mui press conference-or maddhome iyeno janei dongotte ai. Te jai hok, ekku amar Dangu Kalasoga, te olode Bajeitlang constituency-tun MDC. Te mui tare aro, mui tare onurodh gurim, tar montobbo onek hissu hobar age, ei hobatte. Ecche amar ZPM-e press conference organize gocche. Mui Chakma Time-or maddhome bekkunore juju. Te iben bekkune hobor pei ami. June majo 16 tarigot ami special meeting daginei, sei special house-ot special meeting daginei amar chairman Dangu Lokkon Chakma elo, chairman. Te siyot ami se special meeting-ot ba emergency session-ot ami Dangu Molin Kumar Chakmare CEM-ottun move gocche. Sen oito amar district council-or bap-bei ma-bonune MDC gunore do prai je hon, e padittun o padit, o padittun e padit goron, mane thik noi. Thik thik age tara, tara honde sen, hintu ami je elected representative ijebe amar je ijeb guri district council-or obosta bekkune hobor pei, amar district council-o hodok osomojjot puri age, hottoro tolat puri age, betone pojjonto 6-7 maje no hulon. Te amar BJP sorkarottun ZPM sorkar bananar karonan olode, jehetu ami sinde gocche de bekkune majority-e sinde gurinei, temman guri garai, jehetu ami BJP guri thele, ami je amar district council-o obosta harap, ami BJP loi hono ini somoda guri no paribong. Te ekmatro olode amar je state sorkar age, ZPM, ZPM-ot jenei ami ini hiju no hiju thik guri paribong. Hittey amar olode je daittogan olode hundi gele ami doj bap-bheiore sujog subide di paribong, hon party-t gele ami je amar betono 6-7 maje no huloi, se sindegan amar. Senottei amar olode ei district council-or iyegan olode baran amar. Te iye olo amar aja olode ami 16 jone je ZPM sorkar claim gocche. Amar aja olode ami floor test ba approval pebai CM-or, ami doromoro guri amar ei district council-or bap-bheiunore ham guri paribo se aja loi. Hintu sen no oi amar. Hitte noi, ami BJP government pellei te approval bacchade bacchade nigil olode suspension 6 majjong July majot. Te ami do amok hittei ekkan democracy to majority must be granted ama je India majority jindi je oi tar olode sorkar. Otte ami ekdom amok amar honorable governor-e instability gurinei amare suspension-ot thoye somaj. Te ami somajjong 16 jone, 17 jon amar iye Kamalanagar goccho by election iye, jini 17 jon pojjonto oye 20 jonottun. E bacche thak ami somajjong doromoro guri bacche thelong, ami bekkune hobor pei. Hintu somaj puronar aro somaj pure berai je amar aro suspension-an extend oye. Te iben olode hub amar durbhagyo je ami 17 jono, 20 joniya house-ot 17 jono loi ami sorkar no bana. Amar honorable governor hijeni hon angle-odi te babinei amare suspension gore bar bar, hi bola olok. Te ikke do ami aro somajjong suspension-ot agi. Te ei se loge inquiry commission bojei di. Te ikke inquiry commission bojei di jokke district council-or gom bojong do hoda se ulle jebo. Te hi ode hi hoito amar district council-or ecche sigon sagan je saguri gorer gotton e jabot guri etton. Ba je hono dik digendi ami district council-o judi bap-bei ma-bon judi dugot porane oi, sen amar daitto noi. Itte ami sorkar guribar setti. Sen amar daitto noi, amare duj dile thik no obo. Ami jettur pari sini rokke guribatte se jingiri pari ami sittun bajibatte se, hintu ecche je BJP gune tara je ni gotton, jini try gotton, amar loi totally opposite. Ami setti goban, tara sadonde district council suspension-ot to ese o tarar udicchogan ami bekkune hobor pei, eben ekdom open secret. Te ami jen ser BJP gune, ami je goman ser, gom obatte se BJP gune totally opposite gurinei amaloi sadon. Ijebe je challenge dokke ai. Te ikkine senotte ami je ikkine 11 jon amar ZPM MDC agi, je majority agi amar legislature party bo to, je ami minority noi, je majority age amar ZPM-ottun pajjon amar MDC somajje BJP jeyon, sen tarar hi udicche loi jeyon tara hobor pebak. Otte mui ecche district council-or bap-bei ma-bonun sidu ei message-chan, ami jettur pari ekota guri thebong, 11 jon manji sorkar guri para para gurinei ami je sebong, itte sorkar ami judi ZPM-e guri no parile amar district council-or ecche sigon sagon saguri je hon gotton onyo ekkan amar district council-or ektal guno ar puribo, te ami 11 jon manje doromoro guri ZPM sorkar guribette amar bekkunor 11 jonor monani thik gocche. Ettur bekkunore thank you. Dhonnobad, Dangu Rajotte babu, amar sommanito MDC. Jai hok, India ke puribonge o. Te apatoto Chakma Autonomous District Council-or MDC-r position-an ekka aro mui clear guri hoi duong. Council elaka igune hobor pei, hoito baire igune hobor no pebak. Chakma Autonomous District Council-ot olode 20-an seat, elected MDC 20 jon oi paron. Te nomination-e sejjon loi pari, siyen amar rule-ot age. Hintu nominated member-unor CEM chairman election-ot no confident motion-ot tarattun vote-or odhikar nei. Te senotte 20 jonne house ami guni di ai, 20 jon elected MDC-r moddhe 11 jon ole majority. Te amar Halajokke babu, amar ei legislature party leader sab dagi tarayo hola, ami majority agini. Chakma Autonomous District Council-ot ZPM party-r MDC 11 jon agi ejo, 11 jone ami majority. Majority age, sen clear guri ekkena aro council-o baire ekkena sei jonan hoito hobor no pei paron. Jehetu bekkune sebak, puro world-ot sebak, clear obatte sen ekka bujei dilung. Te indi mot dinedi igun ekka thum guribong, to indi serially jebong di ai. Te ecche press conference olode 11 jon MDC-e ami hiju noi hiju bekkune hoi jebong. 11 jonottun ekjon Dangu Porimol Chakma, te ekko amar senior leader, stroke oinen Aizawl Ebenezer Hospital-ot age. Te amar loge no theleyo, te hintu ZPM-ot doromoro guri age, ZPM party-t. Te ekko Dangu Sanjeev, te olode PhD gore, complete ole Doctor Sanjeev legi paribo, MDC. Bekkunore juju. Mo agedi boktagune do goda detail history hoi jeyon do, hoi jeyon doi. Hengori hokkene suspend oye. Mui sini apatoto bej late obo bilinei mui hoi no jem. Te tumi bekkune hobor po, amare governor-e hi reason degene suspend gocche. Reason-an olode bana political instability dege dubai. MDC gun mile indi hakke undi hakke bongon hinette se harone te suspend gocche. Te bana sen reason-an. Te ontoto je se reason-an loi jokhon gocche, ikkunu mo ijebe je amar somajjegune dojjo hara no onei je haman gocchon, mo ijebe jo babana ujit ta elo tarar hamakkai gurinei. Ikkunu nije tara governor-ore sen proman degelakke oi MDC gunor dojjo hara nei, tara unstable gurinei than. Sen mui jidu jedung sat hom mui sen. Ontoto tarar ekdin ole babana usit elo, sen guribar agedi. Te ekku hobayo hi, ene do ami ejo still majority agi, jo ami igun sokto mokto guri thele mora jak ejo state-e jiddur pare jo bol dibo. Finally, ikkunu governor-e second time extension gocche de sen, rule onusare, te do gocche de para 14(1) loi. Te tubo hi hoi? Tubo hoi di olode se inquiry report ani jo finally state-o idu ja puribo. Te tarattun approval lo puribo. Tarattun approval lole te governor-e ta ham te guri paribo de. Ei poredi do extension nei ar. Governor-e parede 6 mas, 6 mas guri dibo labana parede, total 12 mas. Sen te gocche. Ekkunu te ullo golle dissolution-ot jei pebo. Dissolution-ot jade state-ottun hamakkai iye gurinei lage, approval lage. Ekkunu amiyo doromoro gurinei ami 11 jon tele bicches age, governor-e jo settoman iye guri no paribo. Mor sen, mor jonogono idu iben honei apatoto mo hodan iyot thum gurim biyai. Accha, Sanjit babu re dhonnobad. Ekku amar Supon babu, Moinababsora constituency MDC, tare. Ecche amar ZPM party-r, bek amar ZPM MDC guni press conference guritte. Bego agoi amar ei Chakma Time-or maddhome jidukko CADC-r jonogon, bap bhei ma bon agon, amar jei hi oi gelo, hi no olo, prai do hoi jeyon doi. Te ami ikke amar je 16 jon MDC elong, ZPM party, ami hintu ikke do doromoro guri pach lakh hoise ebong 11 jon agi. Iyot agede ami 10 jon. Te amar Porimol sabe age ekka iye condition harap gurinei ekka age, te sotto je ami 11 jon. Senotte hissu side guribar nei. Bap bhei ma bon lok jonogon, haje ei agedi first bego agoi ami MNF sorkar gocche, sorkar guri guri selo jonogon bile hingiri bajebo, sodu hono hissu sujog subide o di no parir, development o hissu guri no parir. Te bile sen no obo. Tale je amar MDC sab dagi bile aro BJP option nile. Second. Te sodu gotte gotte hi olo? O, iyodu do hissu nei. Bana do amar iyen bek polo polo aro. Bek. Bile sittun aro ami hissu jokkon development guribar nei, te public bajibatte oye ami. Aje iyottun bile aro ZPM age. Noi, insuk aro long. Siyotte bap bhei ma bon lok, CADC jonogon jidukko agon, oi, hintu bandonore olo saje aro ek din no saje. Mane onyo anyo hoda holeyo saje aro no saje. Hette ami jonogon baji baji sele hon iyebo gele amiyo biccho no pera. Se hotte ekmatro suge di ZPM party bo amar state sorkar loi cooperation gurinei ham gora pore. Ei senotte ZPM or jejoi hono sujog subide amar CADC jonogonore development guri dibong, se poidene Dharmanagar idu selong. Te se poredi olo 6 mas porjonto amare suspend nigiledi governor. Te senotte bap-bei ma-bon lok, amare hoyekjone olode hintu ole do mono dugor hoda, governor boi bana bana amare suspend, one man inquiry guri no dibo. Ar je ittun complain gora goi, tara hudu sala CADC te sadon, hoyekjone je hobor po, iyen tumiyo babi seyo, honna gore. Mui ole career uju uju manuj. Te suspend ole ekdom manye nigile, ole ekdom manye nigile. He? One man inquiry nigile, ole nigile. Honna gore. Je hobor po tumi, dego, hi soler. Amar mono duk je, mono duk je. He? Amar jodi hoj pele, CADC jonogon hoj pele, sini gorana dorkar noi. Amar ekota ijebe bile hi guri ham guribo, sini advice dedi gorana gor. Te hon manuchchune hodon, suspend edok maj nigilibo, one man inquiry di. E senotte bap-bei ma-bon lok, tumiyo so, har dui tar hi, honna hor, honna nigilir. He, senotte mo hoda ole clear. Ami ei 11 jon MDC beyuni. Aro agonde sigundeyo jodi babode oi, seat pulle jodi CADC ken seat purede oi, onyo anyo bile complain gora uri no goccho, hingse gora uri no goccho, je ama jonogon bajebatte chesta goro. E senotte mui ami ekke 11 jon manje ami Dharmanagar guri agi, jonogon dole palibatte, senotte gono guri bekkune ami jiddur pari, bap-bei ma-bonuniyo jiddur pare je jinguri, hingse hingse no gurinei, complain dedi no gurinei. Te amare ami honodin governor boi honodin suspend guri no dilung, one man inquiry guri no dilung. Ittun udi udi. Aje bap-bei ma-bon, tumiyo je hobor pore gon, clear guri message-an dongor. Amare se to mane tumi bujuram no, jiddur pare ami chesta guri. Te otte ami ZPM doro guri agi, tomare dole dale paribar chesta guri. Ami ke stability ijebe thebo, ham guri dibatte. Te bekkani aje amar MDC sir dagedi hoye hoi, te mor hoyekkan je hoda hoyong, jodi onyo ekkan jodi bej hom gole yo, sini je ekka marjona guriba, bekkune babi sindi guriba, ei mo hodani honei iyot dojei dim huju huju. Dhonyobad, Dangu Supon Babu, mone hocche MDC. Ta hoda point-un repeat no gurim, somoy ekka borbad guribatte, ekku mui direct amar Longpuighat MDC constituency, MDC Dangu Silong Babure hobatte. Hello, hello. Sommanito amar je press conference-ot tole hille mangoye bek MDC unore, bekkunore hojpana prarthona gorong. Se pore party-r jidukkun kormi agon, bekkunore hojpana prarthona gorong. Te tumi do bekkune hobor po, suspension oi jeyegoi, aro suspension-an extend oye. Suspension-an oi jeye mone gorong, gelle 6 maj jabot suspension oi jeye. 6 maje hissu no gore mone gorong. Governor bo saguri o pele no de, hissu guri no de. Senottei mone gorong olode extension aro 6 maj din. Hittei inquiry commission di. Inquiry commission diye tar mane saguri pelai. Hitte hole ekka agedi Lokkon babure hoyede governor boi clean government di. Tar mane saguri pelai. Orthat gelle suspension period-ot hono saguri pele no de, hono hissu action no obo. Aro borong so hoyek tenga pi pa oye de. Te siyen mui mone gorong. Te ditiyoto olode ami 11 jon agi MDC. Te dojon mili kare kaj, kore kaj bili, are jiti nahi last. Majority must be granted, sen olode gonotantrik dejot sen lage. Amar ontoto cabinet agon, dissolve gotte olode mui iyen hobor pang, ekkena agedi Sanjib babuyo hoye, dissolve gotte je cabinet lage, cabinet-tun ontoto ama pokke agon. Iyen hoinei hoi ami 11 jon agi, doromora guri 6 maj bidire jai ami sorkar ebo. Ei ajan age. Ei hodan hoinei ma hodan bujei dilung. Ibe bojong re ama. Hello. Hello. Hello, hello. Hello. Ei sobo press conference-ot CDJPM-or jidukko uposthit agon, bekkunore good evening. Ei press conference mon uddessogan daga oyede olode ZPM party Chakma District Council-o hi uddesho loi age, aro se loge loge ami Chakma Council-o future-o belai ekka, hello. montobboni ami hoi pattong. Current bottoman Chakma Council-o poristiti olode initially bego age 6 majotte suspend gora oye. Suspension period-ot ami 16 jon elong elected MDCs, jiyot ami majority claim gurinei sorkar makke. Mattor governor-e tar wisdom-an use gurinei sot no de. Initially kunu second suspension period-o jatte. Na mui Chakma Times-o maddhome ekkan hoda hobar sem. Ei je 6 maj period-to jen age, ami amar ZPM-o platform-ottun ekkan public-uno idu bichochan ani dibar seidi Chakma Council-ot 11 CADC ekmatro bana ZPM party-e stable government di paribo de. Esenor uddecchoi ecche ami iyot je 11 jon thubeye, aro ei platform-ottun ami ei message-chan goda council-ot janebar sei. Te judi ami je 11 jon thei tai ekkan somoy jade do observation poredi course of action decide gora obo. Te kuno judi suspension order an judi detail gurinei sele magen, sot dole lega agede 6 months or until further order. 6 maj nole ei suspension order ugure judi aro hissu judi order nigile de oi. So mui montobbo goronge, mane interpretation judi sele ei order ano, sombhoboto governor-e yo iyen sar bile stability age na nei. Now stability dege dugai judi constitutional position-ottun judi ami positive response no pei di oi, ami sokke hi gora pore with amar senior leadership koi discussion guri gurai gora para jai. Mattor 11 CADC bana ZPM party agede, jibe stability di paribo de. Because amattun numbers agonde, ami 11 jon doro boro gurine 11 CADC stable government dibette uddiccho loi ami ejo song sorkar claim guri aro barse agi. Essene mui ei press conference-o maddhome ama Chakma Council-o jonosadharon idu aja no areyo reassurance mui dibar sem, ekmatro bana ZPM party-e stability di paribo, aro se uddeccho ami ham guri. Bej no hone hoi mo hodagan mui iyot thum gorim. Thank you. Bekkunore juju. Hissu hobar agedi mui ekkana gelle baro sorkaro hoda hong. Prottom do ami MNF-ot elong, se poredi BJP-t jekke sorkar guri loi, mui BJP-t jedung no pang. Mo manuchchune hintu murubbi uni ai. Ei hor bai tili pelai padi don de. To ittun Aizawl ekkun lungegoi. Mo di din lakke lungegoi. Jehetu mon nei di. Sittun tinjon ebar hoda elo, tara honde noi. Asole moro mon nei, tara honde ami ebong dogon government no obo. Te senotte mane ekdine, ekdin no lage. Mane pone ekdin lage de Aizawl lungegoi. Mo di din lakke se lungegoi. Jeo BJP jobar mon nei, mon. Senotte di din lakke. Hitte BJP jobar mon nei. Ba belok, ecche mui ei conference-ot, press conference-ot hongor. Mizoram government ama pokke no ole, central government BJP to Congress to je amar lam nei. Karon amar lage dai government, Mizoram government. Hitte hamani central government direct amare hissu guri no pare. Tenga poije di no pare, hobarot toi hono ekkan facility hissu di no pare. Bises guri dile dibar hai. Oi, amare ekko project dibar bo, sini public-or lab noi. Amar lage public-or lab dena. Ekko doi amare ekkan community hall dila, e public-unore bhag guri no paribo ami. Oi, asset pebong hintu public-or lab no olo. Te hajei amar state government-o follow gora pore. Tumi so, ekka main point ejonge, amar dol suspend oye, 6 mas gelo, ami 16 jon dol boro oye. Hintu ta sotte ami je sorkar bari no parilo, ikkunu aro 6 mas extend guri diye governor-e. Sen hat dara oye, je amar idugot BJP-unor, hi hom, iye darai ai, tara gudora darai ai. Governor-e jeni hon doi, ei sen nai, hoito aro somaj dile ole manuj pebo. Ecche pach jon ani ami, ama somaj 16 jon. Ecche ami aide 11 jon. Te se bela ama administrator ole Longphlai DC. Te dega suna gora na ta. Hintu ikkune hui iye ami iyete enquiry te aro don Lunglei DC bore gotte. Tar karon hi? Ibe ole Mizo, te ole ama idu hoito Bangal jatte moi. Oi Bangal DC ekko dole. Te sero ei goda ei Chakma Council-ot hi age ei de. Tar mane hi? Je sagori duon, te jottun duri, se sagori noi to noi hoi pare. Te har guru ar, je amar jador guru ar, dejor guru ar. Senotte babelo ecche press conference-or maddhome amar Chakma Council-or jonogonore mui hudung sang. Ami jat priya buli, ami sette public-o bale ditte, hintu BJP-re sanon de heri mari dilak manuj. Tar karon hi? Bana power pele no oi. CM EM obong, gari gora loi obong, sai bole hi ami bor manuj obong nai, par mui jokhon sini pai bong, eh? Ei se dole mo ekdom mane babu koi bu, e hoda hobor, ami 11 jon ke agi, ami sorkar banebong paribong, somajo bidire ami sorkar banebong, tomare hoda hobor. Dhonnobad. Ecche 15 tarik, 1 mas, 2024, CB ZPM office-or press conference-or media pokkottun Chakma Times, amar CD ZPM-or party worker, mor colleagues, MDC. Ecche press conference-o dena uddessogan olode ami je ei 11 CADC-ot 6 mas suspend oye. Se suspend hana karonan sot governor-e lekkede instability. Ekkanot no thei. E senotte indi undi par oi, se iyen loinei loi governor-e suspend gocche 6 mas. Te mui ecche media through de hobatte jem, e instability gan hottun ecche bejuri? Bejuri ecche de olode daden government MNF sorkar elo, BJP sorkar elo, se iyot MNF une jekke beton 5 majot di no paron, 5 maj beton shortage elo. Te siyot beyune jigun MDC bey lok elak, ecche amar sagori bola jigun sagori jibi agon, sigune jekke beton no pan, betono nono puron guri di paribak nahi. Thik se uddesho loinei loi BJP indi ek goj don goi. Sababik sot aro indi undi oye. Te se poredi BJP prai 3 mas song sorkarot oye, headed by Molin Kumar Chakma, CM CADC. Se agedi jiyen hoye BJP ye, jodi BJP sorkar oide oi, betonun adjust guri di obo. Sagori bola bole duk no ebar. Hintu ei je 3-4 mas BJP sorkaror roj eye, ek tengayo je adjust no on, beton no peye prai 5 mas song roi jiyegoi. Te se poredi aro sojog sa jeye. state-e oi salary gun amare adjust guri di pare. Se para central-ottun amare salary betono tenga di no pare directly. Te bejuri amar income source, sagori gola une beton pebak, sottun noi tenga nigilun, sot ami gabur guri, jen pai beji, sottun income. Sen babinei ZPM sorkar state-ot age, state sorkar bolora oye. Te seyot ama MDC beyune ami 16 jon ekketti di elong. 20 bo MDC-ttun 16 jon ekketti di onei ami governor-o iyot sorkar appeal gocchi goi. Governor-o iyot sorkar appeal gurinei ami do mone gocchi ZPM-oi ekbaro CADC-t sorkar no gore, aro amar je jiyen onoton age, seyenor support ami local-ottun pebong. Ama idu MNF party age, Congress party age, aro BJP party age, iguniyo support dibe. Hitte hole beton amar shortfall age. Prai 5 majo betone no huloi. Ekku adjust honna guri dibo, ZPM sorkare guri dibo. Seyot governor-o iyot honna hi hoyon doi, oito tumi social media through de prai dego. Governor-o amar, ami jen hoi sen guribek, social media-t proman age. Te sengeri, se poredi magana 16 jone sorkar magana sotteyo 6 maj amare aro suspend gori don. Ei 6 maj suspend goranar por ami je sagorijibi jigun agon, district council-ot sagori gotton, igunore bajebar, amar jat bhei bajebar, public bajebatte ami thik 6 maj song ami stability guri, ekota guri roi jiyegoi. Ami se iyot 16 jonottun by election onai 17 jon oye, aro ekka bol oye. Se pore ami ingille dinno jekke thum oi jar, suspension dinno. Ami 5 tarik Aizawl bekkun 17, 16 jon MDC bekkun jeye, ekko do osuk oi age, Porimol babu. Te sot ami reclaim no gotte Chief Minister loi ami dega oye. Chief Minister-e amare meeting-ot dakke, ta chamber-ot meeting gocchi. ZPM Chief Minister, Home Minister-e dakke, Home Minister loi ami meeting gocchi, DCA Minister loi meeting gocchi. Ei je beton shortfall agon, se betonuno tara adjust guri dibatte hoyon. Emon hi je nahi ei somajo bidire ekkan court oi jeye, ami court-ot jeye, se iyeno do court-anot je verdict-kan ecche, se verdict-kan siyenor honodin no hoi je governor-or power-an thik oi, te tattun mone hole te suspend guri pare 20 PB-bo darai, sengiriyo no hoi. Ar bodrota bhabe, as a first citizen of India, sot hoyede democracy rajyo tara, democracy country, tara majority agon, 20 jonottun 16 jon tara ek hetidi agon. Jodi public-or subide sai sebar ole floor test diyok, sengiri hodeyo hujuli guri di. Court-ane honodin no hoi, ta iye no oi, tar olo onujai tai gorok, hode ama indiyo favor gocche. Esse iyot ekku amar monot elode 5 tarik jekke jeye Chief Minister, Home Minister, DCMA Minister, puro Mizoramor ZPM jara agon, bekkuno monot elode thik ami amare ministry dibo guriber, governor sabe. Hintu emon oi jiyegoi, se poriborte 6 maj aro extension, sot aro inquiry ekku. Te se iyot ami je 16 jon ekketidi elong, 16 jon bhei lok elong MDC. Se iyottun aro pajjon split oi jeyondoi. Ama iyottun nigili jeyon. BJP indi jeyondoi. Te ekkunu siyenor promanan bap bhei lok jara sagorijibi ago, ei iyen ekkan so, iyen hi ekkan policy oi pare nahi, ekku ami beton no penei 3-4 mas jagi, hub onotonot bhuger district council, instability hoine hoi governor-e suspend gocche, se poredi aro instability dega jar, policy en har? Se policy en har tumi bekkan babile peba. Senotte ei iyot ami ZPM-e, ZPM party-ttun ami ei suspension 6 mas aro inquiry, one man inquiry, sibeyo ama district-or DC bo noi, ami Lawngtlai district-ot, Lunglei district-ot DC bore one man inquiry banenei appoint gora oye. Senotte ei duchan ZPM sorkare honodin no lobo. Karon Chief Minister aro Home Minister, DCA Minister concern onei je file-lo nahi aro 6 mas extension-otte ecche governor-ottun inquiry commission, one man inquiry commission bojinei se file-lo cabinet decision loinei loi 5 tarik ret 8tai amar Chief Minister, ZPM party Chief Minister cabinet meeting-ot ret 8tai decision loinei re-put up gora oye. Iyen gora no ok, democracy bongo obo, 6 mas royon, iye diyok, stability gan age, sorkar diyok. Tobu se poredi aro file lo ecche, sot aro ekbar re-put up guribe se iyot. Te governor-or jor elo, indi undi party iyettun, onyo party-ttun amare hinse gocchon. Iyeno tumi dego, ek loge 6 mas thanar poreyo ami 500 bei ami areyi. Iyen sompunno politically oi jiyegoi. Senotte ei suspension aro one man inquiry ama ei CADC aro state-ot ZPM-e bar no lobo. Iyen tumi bekkan degor, ajkal social media bek eje honna bahaduri gorer, honna hi hoyon. Senotte jodi CADC-r hoti oide oi, staff-e beton no pande oi, iyenor dayi ami noi. Aro ekkan hobatte jem, amare ZPM-or Chief Minister Pu Lalduhoma hi ekko sobdo hoye, jekke meeting gocchegoi, gode gode ta chamber-ot meeting gurinei gode gode lecture di, amar ekkotagan deginei degi, emon ekko sobdo hoye, ei agedi je ticket-or ho onek kisu, tarare aja dinei onekkani aja puron guri de noi, se iyot ekko sobdo utte de, Mizoramor Mizoguno bidire Chakmagun hoda no lagan. Se sobdo botte emon bebohar gocche Chief Minister-e, hoyede belok, ecche tumi 16 jon MDC mo mujungot ago. Tumi je gode gode ei hodan hola, ami ekota thebong, aro lagile 6 mas extension guri dok, ei 16 jon ami no bangibong. Ei hodagan suninei mui hub huji. Te toma adot ei Chakma jattot je ekkan bodnam nigille, hoda no rago, se hodagan tumi hade dibatte, ei 16 bo beyo adot ei hodagan gojei dilung, tumi hade diyo. Ei sengeri Chief Minister-e amare hujuli gocche. Sotte ekkunu 500 bei ami hitte areyi, bor ekkan politics age, sot hissu ekkan bebohar gora oye. Gotike ekkunu amar Chakma jat bei District Council ami dugot puribar arambo. Ei senotte ekkunu ami jigun 11 jon agi ZPM-ot MDC, igune ami toma iyot ecche jara sagorijibi ago, state sorkar ZPM age, ami se loge agi, toma loge ami agi, jettur pari ami ei 11 jone majority member agi. 6 mas song thenei te ami sorkarot penei amar jigun sot pol agon, state sorkarottun hujuli bijuli gurinei tomare pei dibar se chesta thebong, ei hodagan hoinei mor press conference-o hodagan iyot bujei dilung. Bekkunore dhonnobad, amar sommanito MDC, ZPM party MDC ai, ZPM legislature party. Te bego buro bo mui, emne bego senior bo hon. Te MDC so term solette ai mor. 93 Ingrejit District Council politics-ot lammo, ecche ole so term MDC. Te senotte senior bo bujje hon. Mui conclude orthat bak bujei dim boi press conference-o. Tobe Mizo hodadi amar Mizo jat, bap begune bujibatte translate gora no pocche guriyo tara buji paron para guri Mizo hodadi mui hanokkon je hom, tobe ser agedi ei Chakma Autonomous District Council-ot jonogono idu ekkan message, hissu janoni hobatte jangor. Begor age olode Chakma Autonomous District Council-ot hittey ei dhoronor oi jar? MDC gunor bodnam bidnam. Bile ekka yo tidebor guri no san. Oi do. Hakke ei party-t jadon, hakke oi party-t jadon. Jana do uchit noi. Bekkune hobor pei. Ekkan jat bei hijebe, jat hijebe yo ar council hijebe yo laj gore. District Council-o baire, bana Bharotot noi, dej bidese amar jat begune yo ohi laj gore para guri jogar pari udon. Hitte goron? Mui party bodolana, ei party-ttun o party-t MDC jana, siyen mui encourage no gorongor. Orthat mui support no gorongor, mui bol no dungor de, ona uchit noi. Te jar phole ami suspension 6 mas governor sahabe suspend-ot ragilo amare, hittei karonan diyenne olode CADC-r MDC gun tidebor noi di. Hakke ei party-t, hakke o party-t surut surut bodoli, ei se karonottun political instability hoyendi aide. Ei sasti dhoronor aro 6 mas, 6 mas hadelong, aro 6 mas extend guri dilo governor sahabe. Hintu bortoman state government ZPM sorkare jane prane Chakma Autonomous District Council-o sorkar approval dibatte seye. Hagoje potre tara resolution-e cabinet meeting hoite ret 8ta 10ta porjonto guri guri na 6 mas suspend gora, guri raga oye, aro 6 mas suspend ami no mani. Absolute majority agon, iyen olode gonotantrik rejjo Bharottan. Haje bana gonotantrik noi de, world-ot largest democracy Bharottan. Majority must be granted. 6 mas porjonto tara stable guri rolak do, stability gan do anyon do. Engiri amar bortoman state government-e governor loi fight gocche, hintu governor-e overrule gocche. Amare Chakma Autonomous District Council bap begunore dugot thebatte, dugot thele thago guri aro 6 mas suspension-ot borei diyegoi. Loge enquiry commission, so huttun Lunglei DC bo enquiry, ei officer enquiry guribonde. Te olode IAS plains-ottun te nei. Sottuno buji para jai de hi, Oba, governor sahabor do hi tribal officer-o ugureyo borosa nei, Mizo officer-o ugureyo borosa nei. Lawngtlai DC under-e tenente Lunglei district-or deputy commissioner DC re inquiry commission chairman banei din diye. Ei dhoronor guri North East-or 10-o Autonomous District Council governor-e thik guri di paribo, bicchej goroni bab-bei ma-bon lok, intellectual sikkitto mohol agon, new generation, doctor, engineer, bor bor sikkitto puo agon, ekka sinde guri so. Suspension, suspension, suspension guri Autonomous District Council thik obo ni? Hono mote thik no obo. Borongso aro challenge-ot jai di okto oyonne. Tarika age, ei tarikagan anibatte District Council 1972-ot oye, sottun duri chesta guri ejekki. Hedokke Sixth Schedule Amendment. Sixth Schedule Amendment pursue gotte gotte bana Chakma Autonomous District Council noi, Mizoramot tinno Autonomous District Council noi, North East-ot 10-o Autonomous District Council bojor bad nei conference meeting, conference meeting guri. Hitte Sixth Schedule Amendment lager? Anti defection rule loiyo lager do amar. CM sabe doromoro guri District Council Administration salibatte jar, ekko MDC-e saguri magide loi docchen. Doccho ekkan udaharon. Tar saguri bola ekko bile promotion diu no oi, diu pressure der te magide loi. CM sabe guri no dile MDC sabe bejar pat. Bejar pele gai gaiyo te judo patit jei pare loi. Political instability root guribatte, bondo guribatte Sixth Schedule Amendment dorkar te. Sixth Schedule-o power noi, anti defection rule ami banei no pari. Banei seyino. Emon kora kora anti defection rule banei laiyot je party-ttun jidibo se party-t ekkere pirotto sej oi song tha puribo de. Amiyo Chakma Autonomous District Council-ot Sixth Schedule banei, anti defection rule banei no. Kintu Supreme Court-e nakoj guri dile. Khasi Autonomous District Council-une Supreme Court pojjonto jeyon. Sot Supreme Court-or raiyan olonde iyen Sixth Schedule-o power noi. 11th Schedule-o power. Bekkani sek. Te ecche amar sommanito Governor sabe se line-no ekka seno do. Te aro BJP-r neta, powerful neta, undivided Chimtupui honni ai. State-or president honna Doctor K Beichuo, MLA, BJP Pradeshor president. Te amar Chakma Autonomous District Council-ot member age MDC ekko, Dangu Nirupam Chakma. National Scheduled Tribe-or member, senior leader, pattam pattam MLA guri jeye, di term pojjonto minister guri jeye. Osombhob guri tara somukko ami dumocchi. Senior leader-un muri jeye pure lak Sixth Schedule Amendment pursue gotte gotte. O BJP sab lok, gyani lok, netagun, Chakma bap-bheigunore hosto laginen lab noi. Delhi none buji agon de. Hingiri ei MDC gun jettun bor, bottun bor par no obar se policy bo bondo guri dibar policy bo hobor hona no po. Jekke ek party-t elo, se somoyot dhore din gumda bad pedot banda guri dumucchu, Sixth Schedule Amendment guribatte. Delhi-t chair-ot boi thinei te ekku hi muri ago? Autonomous District Council suspension-ottun beton no padok, saguri no padok, promotion no padok, podgat bondo ok, eyen so nahi? Ekku sorkar banebar jotte begai dei. ZPM-ot, BJP-t ekko dibe MDC, Sigun do sorkar sale dibatte onyo party-ttun support diye jai do. Gelle tamot dekke BJP sorkar banei dei. Hoyek mas poredi betono habe no pare. Public-or borosa hudu thebo, intellectual-e bicches hudu jebak BJP sorkar. Hittey ami state sorkare doye gurile pelong, doye no gurile no pelonge. Ei ikku ei yeni ekkena tomar gyanot jagi udok. MDC sab lok indi undi jei no paribak. Anti defection rule-o jodi Sixth Schedule amendment gurinei jodi lagu guri donde oi, bek party-t jei parong mui, BJP party-t icche no parong, mui honobar noyo ja. Bol di jeyong sorkar banebo noi. Outside support. Mui phol no pang. Absolute BJP majority gelle tamot. Bekkun BJP MP. Ei Sixth Schedule amendment pursue gotte gotte je nei se nei, sobdo yo nei di. Sixth Schedule amendment gurinei anti defection rule-o ani dendo. Tarpor village council-une magi paron central-ottun, village council-o nang agede Consolidated Fund of India honde. Ei Article 180 paragraph. Se bidire nei di ami Autonomous District Council-une. Central-ottun hissu magi no paribo indi. Debate form nei di. Ei Sixth Schedule amendment noi porjonto mui Kali Kumar Tongsong ecche sotan MDC, BJP oi no paronge. Jodi Sixth Schedule amendment ole begottun akke mui pallim. Hitte sekke central-ot tenga baksu di pariyong. Central minister-ottun ami jempai magi pariyong. Bor majone dile 1000, 2000 no dibon do. Ecche Mizoram sorkar gorib, onyo revenue resources tax issue nei. Magitte etattun so, betonun pojjonto. O, state sorkaror ono resources nei. Te bagi council-un tar pala gore. Jodi Sixth Schedule amendment onne se article-o jodi tenga magi pari de, se jodi dubi pari di oi, te do bor majon do central-e. Bile amare 100 koti ekkan project de, 1000 koti ekkan project de, dibo do. Ekku state government-or e project-or belayo, project-or gok duon. Jidukko project state-ottun central-ot jebo, planning board, state planning board-or through de no ole ekko project pass no obo, noi. Ekkore rule baneye. Pot hudu age, ami central government-o ugure bicches gurinei baji no paribong do. Ei jen ekkan strong message mor. Even His Excellency Governor-e yo hobor po. Amare suspend gurinei jen remedial measure noi. One man inquiry bojei dinei jen remedial measure noi. Sixth Schedule amendment lagette ajol remedial measure. MDC sabe ta pressure-ot pocche, undi gele ekka sujug adai guri di paribo goi. Se uddicche do indi undi jadon de. Ekku iron hand loi jodi deal gurile, Changma hoda di olode agune pani. Poribaror jodi posabagun dum dam pidi murse je rage at theng bangedi di oi, se poribar ekka gom poribar obo ni? Ha je se iyen no obatte road guribatte se uboyan do bar gotton. Bana MDC gun, bana NGO gune pursue gurinei noi do. Governor sabe yo pursue guri dong na. Autonomous District Council une ei upaye thik guri pari une. No ole no obo de yo. Iyen ekkan taidu message. Te aro amar jat bei bap bei gune yo ekka hobor pado. Sikkitto bo gune yo hobor pado. Ande guri blame gora guri nei. Te iyot inquiry commission bojer, suspension bojer, ZPM party sorkarot ek nokkoni dun nei, ejo sorkar no gore. ZPM party state-ot hub saccha, minority seat puriye party ibe sorkar. Ami minister-o idu jei, chief minister-o idu jei, ami hobor pei. Amare bari doye goron. Jemon ei polla Dangu Chief Minister-e te hotte tomar beton soppol hobor pang. ZPM sorkar bano mo bugibo duo, mo ugure daitto mui agong. A hoddur hondo ai. Te ZPM-or mui doromoro ugure hitte agong. At least ZPM sorkar banine nami first most important kamottun ekkan kam obonde saguri bola betonun ami fill up gotton. Maje maje saguri pendak. Agedi mui CM elung, majcho no sombe ekdin didino agedi beton didi jeyini ami. Ecche hodok saguri bolai oi na noi. Ei. Te ei dhoronor ei karone mui ZPM party no sarong. BJP ole BJP e di no paribo. Ekkere ek tengayo di no paribo. Ei iyen upoi olode ZPM party sorkarot thana, state sorkaro loge. Bab-bei ma-bonune ekkena buj padok. Suspend oye huji ek dol, nang no dim. Bipodot pocche bab-bei ma-bon lok eto sit puribar jagat tara huji, honi? Hintu remedial measure do suk no pando, hingiri mane thik guribar suk no pando. Bor bor neta boi agon do sigune ekkena jagi uttok, ei immediate dorkar oye. Te CADC jonogon ar amar ZPM-or party kormi unit level hoite mui iyen ei message-ano dibatte sang. ZPM party-r sojjo dojjo pujol policy ami gorome noi, ami rage noi. Amare sit puttak ami je uju uju guri agi, iyen degene dege ami amar district council-o sot guribatte ami agi, sei loge state sorkar, ZPM sorkar ama loge age. Jai ham guribong ami ZPM sorkare guribong. Hono ekko ZPM party worker, sadharon voter ei suspension karone, inquiry commission-or karone ekkayo mon sibon no goccho. Tomar protinidhi ami agi. ZPM sorkaror dud nei, ei jini je tarar inquiry hi bojene do. Ami tomare ar ei Autonomous District Council-o ami bajei ragibong, tegei ragibong, egei nejebong. Iyen toma idu ekkan message. Amar ZPM bab-bei ma-bonuno idu, ar Chakma jonogono idu, Chakma bab-bei ma-bonuno idu. Ekmatro upoi iyen, onyo upoi nei. State sorkaror loge log guri thana. Te hobatte onek kichu age. Aro ekkan guri ekko point hom mui je hoyekdin agediyo ek loge elong. Amar bej somajjir pajjon BJP par oyon doi. Te siyot ekko neta dangu Mohan Chakma. Teyo je senior oye se. Sektam MDC, chairman-o guri jeye. Te teyo BJP join gocche goi. Hobor suni phone gocchong mui. Mor colleague-o ela. Talloi daga dagi gurinei olode ami Kapu. Te mui tare honge, "Kapu, ai BJP-t bile jeyo." Hoide, "O Kapu, oi." Te mui honge, "Tor position hi BJP-t?" Te hoide, "More CM baneba." Oni? Hoide, "Oi." Te doromoro hoda dun. Hoide, "Oi, hoda dun." O, gom oye bei. Sele CM ogoi. Gom oye. Tuiyo ekko senior leader. Hoda dun jekke, hoda ragebak. Aro bej confirm oyonge, dangu Molin Kumar Babu. BJP-r Friday gathering-ot speech obo mone gorong, viral oyede. Jamesurittun na hottun bile ekko public-e phone gurinei tara leadership-tei ticket reserve guri dibatte, book guri dibatte ai. Ese speech-an hom mon di sunnong mui. Dangu Molin Kumar Babu hotte, singiri phone-edi honen noi. BJP bo emon pobitro. Bhante sramon une bile sramon ole, bhante ole 228 sil pale pan. BJP-t se oboladi settun bej bej agonde sil pala porede. Te dangu Molin Kumar babu te do former CM. Se hodagan suninen monanot ekdom doromoro 100 de 100 bicche jiyonge oi. Dangu Mohan babu CM obo goi. Karon BJP gune gal no madon. Bhante gunottun bej sil, tara bej sil palande. Hintu sura meraya majjapama dattana veramani sikkhapada samadiyami, sei sillo age na nei? 228 oboladi sei sillo yo age na nei? Ekka iyen mui BJP gunottun question. Te seddur jodi sil palele, dangu Mohan babu jodi CM oi no pare, naddi morona usit. Etto puro Chakma jat beguno mujungot tare ijjot maranagan do. Hugur pide agonde se oboladi obo. One no? Etto je tara sil paladon, 228 ugurediyo tara sil age. Oni? Te aje se silun durile ekkere mije hoda no hobak. Sei ami bacche debong dangu Mohan babu, you welcome as a CM of Chakma Autonomous District Council. Ami welcome guri. Te patturu turu bekkunore, hobar onek kichu age, aro amar Mijodi ekkan ekkena guri badi guri hombe. Chakma Times chunga kan lom a, lom ku ba soi dua. Te boin Kamalanagar CADC headquarter, ZPM district committee office, district office, press conference kan neya. MDC, ZPM MDC 11 pehel lovin net takin phukat buain ZPM a kan om. Amal mal pohianin thu kan soi tua, han soi vet tua kan hotute. Ngaithat lona, rinhlelna kan thente chunga Mizoram mipui zong zong hian min lo hriatpui turin he media through in ka cha duh a ni. Tin, Mizoram sorkar, Pu Lalduhoma kaihruai ZPM sorkar chunga Chakma mipui aiawhin le ZPM legislature party le ZPM party aiawhin lawmthu soi tur kan ba a, press conference through in lawmthu kan soi a ni. Tun Chakma Autonomous District Council, accha, iyot hole je record obo. Current jeye ekkore dari, dari. Chakma Autonomous District Council a voi nina atan suspension tharuk sung atan kan Governor jaun takina Chakma District Council suspension a min da le ta hi state sorkar hian theittopin approval pek turin min nor puya. Khovela democracy ram ropui zing ami India ram sunga hian majority democracy hi lal ro se. Democracy in dua ZPM MDC 16, MDC 20 kan neina house a ZPM in MDC 16 kan oma kan neia. Absolute majority kha ai majority om le chuan a om emi. Democracy ramai kan om angin Chakma Autonomous District Council a majority member kan ni angin Governor hnena cabinet thutlukna siamin sorkarna form tin niro se. Tia theitto pami innor puina kha Chakma mipui in khongai jia, in lainat jia kan theinghil theilo cheu. Chuang chuan Chakma mipui hian ZPM Sorkar Pu Duhoma kaihruai sorkar hi a ringtawk a ni. ZPM party mai ni lo, Chakma mipui zawng zawng hian an ring cheu a ni tih kha press conference kaltlangin lawmthu kan sawi a ni. Tuna 11 ai chuan ZPM MDC hi kan tlem tawh dawn lo, kan pung ang a. In mipuina zarah ZPM sorkar ngelnghet tak kan beisei a, kan din ngei ang tih rinna nghet tak neiin sorkar leh ZPM party chungah lawmthu sawiin ka duh tawk ang e. Te bab bei ma bon lok, iyen amar message, orajokota ei dhoronor uguro level-ottun, high level-ottun nitto ei dhoronor sasti ami no pebong. Ekdin ami mukto obong, te aro 6 mas suspend gocchine, bile 6 mas puro tha puribo, taiyo noi. 6 majo bidire until further order, mane hoito order bodoli diye sorkar 1 majo bidire oi pare, 2 majo bidire oi pare. Sedokke upoyo je agede, senotte amar ZPM-or bab bei ma bon lok, ZPM well wisher, hono ekjone village council level pojjonto mon sigon no goccho, je doromoro guri ami je ZPM sorkar firiye anibong, ei hodagan hunenei bekkunore ju ju pattu.